Lýstu hver ekki vera það? Ef við dansum líka? Bæði syngja og dansa. Það nefnilega koma hérna skvísur á eftir sem ætla að dansa fyrir ykkur. Og við ætlum að hita upp fyrir þær. Já, nú ætlar að koma ógeðslega flottu danshópur. Fyndi flokku kvenna með svonars úr Breiðablik. Ef að ég held að sé ekki í rangtölu. Og við skulum taka rosalega og svo koma